ID. Tänään jopa Jayce ja Saarema tuli. Mä oon kurat aasta aiko, ootan sitä. Pekoris makan nyt se suure synnymuse. No, mine tööl. Millään. Nassa pois. No. Tervist kõik jalgpallifännid, mina olen spordikommentaator Veljo Tass. Kaua oodatud mäng Chelsea ja FC Saaremaa tuuliku vahel jääb kahjuks täna ära. Siin Saaremaal toimuma pidanud mäng kahjuks jääb igaveseks ära, sest täna öösel tabas Saaremaa tuuliku koduväljakut meteoriit. Ei no minge perse, kurat, ma olen aasta otsa oodan seda mängu. No äkki näitavad midagi paremat selle asemel. Siit tuleb asendussaade. Palume vabandust. Tervist siis kõikidele vaatajatele. Täna tahtsin tuua ühe väikese video, sest et sain just praegu kätte enda uue freaking videokaardi. Ja sellega ma siis üritan elada järgmised mitu aastat väga mõnusalt.